Amasan mun chom chom a ka channel hin ve ka YouTube family member ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule, mimal a eikimupi a, hiche channel a damtheina thu kasei a kona, tahsa damtheina nanei dan ho, nahin sei ho, chule, feedback hoitah tah nahin peh jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Chule, nangho in jong tahsa damna nanei jeh uvin, nachung uva kakipah in, midang in jong damna anei theina dingin, video hi share ana bol dingin jong kahin tem uvin. Chule, tahsa damtheina thu jat chom chom ho najah jom jing nom ahile, ka channel hi subscribe nabol nailou ahile, subscribe ana bol in lang. Video kahin upload cheng le abona namu theina dingin, notification bell icon jong on sa ana koi cheh dingin jong kahin tem kit uvin ahi. Chule, tunia i topic diu chu hile, thingchang maina hi tahsa a dinga natna jat chom chom sudamtu a apan dan, aphatchomna point ko kahin sei ding ahin, hijeh chun point ko ho hi achaichan gei hin ve cheh dingin jong kahin tem uvin ahi. Ajeh chu, hiche point ko lah a hi, nang nanatna jong ana jao thei hijeh a chu, hiche hi nangin jong nahet dingin apha in ahi. Amasa thingchang maina hi lou a ipi ti sem ding ham itile, ana nalo lhah ding, tui a nasop thengsah ding, chule nasuh pan ding, atui chu nadon ding, chuchu lou a khatna a sem ding dan hi intin, anina chu hile, ana hi nalo lhah ding, nasop theng ding, chule tui a jong na-om a, omsa a, atui nadon thei ahi. Chule athumna a chu, atui lah a chu, ama hi akha hijeh a chu, black pepper. Hiche black pepper hi kasei seh le hin, eipao a ipi ti kisei ham tin neidong dong jing uvin, black pepper hi Songmantam dictionary a kavetna hijongle, akisei poi, alhangpi a pao hi eiho hin sap pao iman jiu ahin, eiho pao a umlou jong um hijeh a chu, bazar a ichoh a hijongle black pepper tia kichoh jing ahin, hiche chu neini hetthem ding uvin jong kadeiyin, isei ma banga chu, atui lah a chu black pepper, chule champra tui, lemon tui khu nameh lhah a, nadon thei ahi. Chule atui hi ijat don ding ham itile, hijat don ding ti vang hi aumpoi, nangma in navetna, natahsa a dinga pha inte nati kham chu, nadon dingin apha in ahi. Amasapen in thingchang maina hi sampul in jong apha in ahi. Studies a aseina uva chun sampul chule lulip um, aban le sam hoitah a kehdoh theilou ho hi alhangpi a tahsa a lunggim val jeh a hi um ji ahi tin asei uvin ahi. Chule hiche thingchang maina a hi antioxidant chule flavonoid, vitamin E ajao jeh chun ama hin sampul ho le lulip chule sam hoitah a kehlou ho jong hi avengdoh jin ahi. Chule hiche ipi ti sem ding ham itile, thingchang maina hi nalo lhah ding, nasop thengsah ding, atui nameh lhah ding, chule atui chu nasam lah a hi nanu ding, chomkhat nakoi ding chu jou teng ahile, nalu chu hoitah a nasop lhah ahile, hichea kona chu sampul ho le lulip adang dang ho jong avendoh ding ahi. Hiche chungchona chu ama hin antifungal properties anei jeh chun, ilu lah a lulip hung um ding ho, dandruff ho hi ama hin asumang jin, hiche ilu lah a lulip dandruff hin semdoh ji fungus chu Malassezia tin jong akihe in ahi. Anina chu hile anti-inflammatory properties anei jeh chun, itahsa a natna jat chom chom ahung nase thei ho jong hi ama hin avengdoh jin ahi. Thingchang maina le aga a hin flavonoids toh phytonutrients kiti hi ajao in ahi. Hiche ajao jeh a chu ama hin itahsa a natna hit na hin tong ding, natna tamtah hin semdoh a chule natna hin so thei ho jong hi akisatpi a vetsahna a free radicals kiti hui lah a natna hit lengle le itahsa a natna hin semdoh thei ho hi ama hin avengdoh jin ahi. Chule jucha chunga studies conduct aneina uva chun jucha hi aguchin achangchin hi pom a, chule amaho hin thingchang maina hi asuhpan uva, abehpeh uva ahile jucha akengpom jong chu ahung damdoh in ahi. Chule hichea kona amaho in amudoh u chu hile thingchang maina hi tahsa sung langa dingin jong kijanna in hoiyin, pam langa dingin jong ahoiyin ahi. Chule hiche chungchona chu ama hi ivun ho hung san chapchup lah a jong khu atui khu inu a ahile apha in, chule atui don hi thajung nat chule go le chang nat, guchin changchin nat ho in jong apha in ahi. Ajeh chu ama hi vitamin E ajao jeh chun, hichun antioxidant properties, tahsa natna ahung nase thei ho hi avengdoh in apangin, hichung chona chu ama hi ilhuh a dingin jong hoiyin, vun a ding le tahsa a organs jat chom chom ho dingin jong lou hoitah khat ahi. Athumna a chun numei ho thi nei lai phat le hin tainat nei ji ho dingin jong lou hoitah khat ahi. Alou chu ipi ti sem ding ham itile, thingchangmai na hi nasop thengsah ding, na khat na ni tobang hi tuiya na om ding, alah a chu tamarind, mangge hi themkhat najaosah ding, atui chu hoitah a nahal ding, chule nakoi ding ahung lum phat le atui chu nadon ji ding ahi. Hichun tainat kiti ho hi adamsah in ahi. Alina a chun thina dinga jong lou hoitah khat ahi. Ihet ma bang uva, ithin u hin tahsa a dinga damtheina na jat chom chom atoh ji ahin, chule itahsa a atheng lou ho hi ama hin asuhtheng ji ahin, hiche thingchangmai na a hi anti-inflammatory ajao jeh chun, hiche hin itahsa a thina natna tamtah hung um thei vetsahna a cirrhosis kiti chule jaundice kiti ho jong hi avengdoh ji in ahi. Angana a chu vun a dinga jong lou hoitah khat ahi. Vun thengsat nei ding, vosu nem ding, vosu hoi ding nadei ahile, thingchangmai na a hi protein kiti papain ajao jeh a chu, ama hin i cells athi ho hi apaidoh ji a, chule ivun asung langa mul hung keh a hichea kona chu ahung bol ho thei ho jong hi avengdoh ji in, hichung chona chu ama hi anti-inflammatory ahi jeh a chu, hichun itahsa a ahung bol chepchup ding, chule acne kiti ho jong hi avengdoh ji in ahi. Hiche ipi ti bol ding ham itile, thingchangmai na khu nasuhpan ding, atui khu namai a nanu ji ding ahi. Hichun maivun ho jong ahoisah a, hichea kona chu ivun ho jong hi avahsah ji ahi. Agupna a chun sunga buminsahtu in jong apangin ahi. Ajeh chu thingchangmai na a hi proteinase kiti enzyme sunga buminna khat hi ajaovin ahi. Hiche thingchangmai na hi atui idon ding ahile, ama hin isung langa protein lentah tah ho hi ahalhal a akoi ji a, chule amino acid ama hin ahin semdoh ji a, hichea kona chu bu hoitah a minvah ji a, hichung chona chu sunga bumin lou ji a, sungnom lou kiti ho jong hi ama hin avengdoh ji in ahi. Asagina a chun cancer natna jat chom chom jong hi ajanna in akimangin ahi. Chule study Journal of Ethnopharmacology a aseina uva chun, thingchangmai na a enzyme ajaopa khun, hichun cancer natna vetsahna a, pancreatic cancer, la a cancer um, thina cancer um, chule khalbe ahilouleh junbu la a cancer um ho jong hi ama hin avengdoh ji e tin asei uvin ahi. Hichung chona chu breast cancer cells hiche ho jong hi ama hin avengdoh ji in, hichung chona chu hiche thingchangmai na hi eihon tahsa damna inei bang uva chu gancha hon jong damtheina a anei ji u ahi. Chule thingchangmai na a hi acetogenic compound khat ajao jeh a chu ama hin itahsa sung langa cancer natna hit ho khu ahin tha ji a, hichea kona chu cancer natna ho jong hi avendoh ji ahi. Agetna a chun ithisan lah a alhum ahung hat val ding, blood sugar, diabetes kiti jong hi ama hin asunem ji in ahi. Studies a aseina uva chun thingchangmai na a hi antioxidants properties ajao jeh a chu ama hin cells ho hi aven ji a, chule pancreas, ila a insulin hin semdoh ji khu, hiche khu free radicals vetsahna hui lah a aleng le letna na hit ho in ahin suhset thei ho jong khu avengdoh ji in ahi. Hichung chona chu thingchangmai na hi Mexican mite hon jong apupa khanga kona hi blood sugar levels junlhum janna in jong ana neipeh uvin ahi. Hiche hin junlhum ho hi asulhom ji in, hichung chona chu thina thao um, fatty liver chule kidney damage, kal hoilou ho jong hi ajanna in ana mang ji uvin ahi. Akona a chun dengue natna janna in jong akimangin ahi. CDC hon aseina uva chun, kumseh le hin mihem hi 400 million ho hi vannoi leiset pumpi a hin dengue natna avei ji uve tin asei uvin ahi. Chule hiche lah a chu, hiche dengue natna nei hi phatea ijan lou ahile, sunglanga jong internal bleeding kiti jong hi kinei a, hichea kona chu thina chan gei jong hi lhung thei hi jeh a chu dengue natna hi phatecha a jan apoimo in ahi. Chule amaho studies a aseina uva chun dengue natna nei mi 228 ho hi thingchang maina hi atui adonsah uva ahile, hichun damtheina ape uve tin asei uvin ahi. Hiche thingchang maina hi atui idon ahile side effect jong pharmacy lou ho neh sangin alhom jo in, chule dengue natna dinga jong lou hoitah khat ahi tin jong asei uvin ahi. Chule dengue natna nei ho dinga thingchang maina hi lou a ipi ti sem ding ham itile, thingchang maina khu khat le ni nalolhah ding, nasop thengsah ding, chujou tengle hoitah a nasuhpan a atui namehlhah ding. Hichu lemon juice, champra tui themkhat nameh den ding, chule black pepper themkhat toh nahalkhom a hichu nadon ding. Ijat vei nadon ding ham itile, nikhat le hin khatvei vei nadon ji ding ahi. Hiche lemon juice ahiloule black pepper hi ajao hih jongle angan a jong nadon jing thei. Hinlah hiche teni hi ipi jeh a ajao ngai ham itile, thingchang maina hi akha hi jeh a chu, hiche teni hi ijaosah ahile ama hin neokhat akhatna pa khu asuhdai ji ahi. Chule achaina a advice kabol nom chu hile, dengue natna nanei ahile, thingchang maina keu a nakijan lou ding, doctor specialist koma nache a phatecha a nanatna nakijansah dingin jong apha in ahi. Ahile tuni a dinga thingchang maina tahsa a dinga damtheina jat chom chom ahi dan ihin sei thei chan u chu hichan chu hitahen lang, video achaichan gei hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, naumna mun cheh uva Pathen in naumpiu hen lang, tahsa damna napeh jing tauhen.